Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара усбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә информациа анагӡараан аҳазылхла ахылаԥшратә цәаҳәа агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу данахыз аамышьҭахь даанкылан, 1981 шықәса рзы ииз Гаргулиа Анзор Гиви-иԥа. Иаанкылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан идырбалеит иаахәаны, изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа иахганы Аԥсныҟа иҭеигалаз хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иара убри алагьы ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭала иарбоу ацәгьаура ҟаиҵеит. Гагра араионтә ӡбарҭа зыӡбала Анзор Дагаргәлиа ҿҳәарас ҩымз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Ихацырку ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьаус алыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа анапылаҟаҵаратә тапанча 5,6-тәи миллиметр змоу акалибр иаҵанакуа аџьаԥҳаны зцыз идырбалеит. Иара убри араион аҟны Гал хәыҷы ақыҭан инхоз 1966 шықәса рзы ииз Абашьиа Руслан Игор-иԥа. Аексперт еилыркаара инақәыршәаны илгаз атапанча згәы цәкьаҿу, арҳәы зну хымцабџьаруп, еибагоит, ахҭырҟьаразы ахархәара зылшо атапанчоуп, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳаны амазаара афакт азы Руслан Абашьиа иганахьала араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Абџьар зыдбалаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иџьбароу асинтетикатә рҩашьыгатә маҭәашьар метадон идбалан Аҟәа ақалақь аҟны инхоз 1988 шықәса рзы ииз Саргисиан Тигран Арарат-иԥа. Иара аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аҟәша зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Тигран Саргисиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа амазаратә ҟазшьа змаз ацәгьара аадырԥшит. Каман аџьармыкьа хада амаршрут ала иныҟәо ауаажәларратә транспорт аҟнытә амобилтә телефон аӷьычра иадҳәалаз. Даанкылоуп Аҟәа инхоз, 1985 шықәса рзы ииз Шьамаҭаа Резо Резо-иԥа, иара ииуз ацәгьауразы иҿы еиқәшаҳаҭхахьеит, иӡаз лгоуп. Атәылауаҩ Шьамаҭаа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.